اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. ТӀаккха вирд даккхар шен догӀана, тӀаккха шен болх бу иза, иза Дела хьехавар ду иза. ТӀаккха Дала бахкийтина болуш болу эвлияаш, къаддасаллаху сиррахум, АллахӀ Дала уьш бахкийтина, субхьанаху ва таӀала. Халкъе догӀана дин, церан догӀана ихсан бохуш луш долу хӀума чӀогӀа а хилла церан догӀана, оцу эвлияийн догӀана. Дела хьехавар, дуьненахь хьашто а йоцуш. ТӀаккха эхартехьа хьашто йолуш. ТӀаккха вай юьртахь хилла вара догӀана цхьа дика, воккха эвлияийн дарже а ваьлла, цхьа дика стаг догӀана. Цо, цунна кӀентий кӀенташка аса хаьттичахь, делахь, цхьа а ма дац те бухахь дисина догӀана. Эвлияийн дикачу нехан хӀума догӀана, беркат долуш ма хилар аьлчахь, делахь иштта. Цо ша дӀавуьжуш йолчу заман чохь а, ша догӀана Ӏуьйранна хьалагӀеттина заман чохь, ша цхьа дӀатевжина волуш йолчу заман чохь а, тӀаккха цо ша догӀана даиманна цхьа шайн догӀана цхьа охьахийжина долуш йолчу заман чохь хьехош цхьа хӀума билгалделлера шайна. Бахара цара соьга. Вай цхьана хӀуманна тӀедогӀу шуна, жимма вай дахдалан бехк ма билла шуна. Дукха дахлур дац. ТӀаккха и хӀума цхьа, и хӀума барделлера шайна, тӀаккха шайн оцунна кӀант догӀана, и хӀума дӀа а яздинера, иза дара шайгахь догӀана, иштта хьадогӀуш цуьнгара аьлла. ТӀаккха делахь цуьнгара иза схьа а эцна, делахь хӀун дара техьа, вайна довза ма лара иза, дара йиш елахь аьлла, хьаэцнера ас. Оццул чӀогӀа дийнахь, буьйсанна цу хӀуманца догӀана, шовкъ йолуш, и хӀума догӀана, хьехош хиллера цо иза аьлчахь, делахь иштта Дела воккха хилла волуш волу гергара стаг догӀана, лелийна хӀума долуш долу беркате хила дезаш ду аьлла. Вай хьаэцна, вайгахь дара иза. ТӀаккха цу байт дера цунна тӀехь яздина. Иштта и олуш хиллера цо: «إذا خاف الخليل», Делан доттагӀа хилла волуш волу ИбрахӀим-пайхамар Делах кхерина хилча, «وخاف موسى», Муса-пайхамар Делах кхерина хилча, «وآدم والمسيح», Адам-пайхамар, Ӏийса-пайхамар Делах кхерина хилча, «وخاف نوح», Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делах кхерина хилча, «وخاف محمد», Мухьаммад-пайхамар Делах кхерина хилча, «فما لي», суна хилларг хӀун ду техьа, «لا أخاف», со Делах а ца кхоьруш, «ولا أحون», ас мохь орцо а ца олуш, сан дегӀан хилларг хӀун ду те? «وخاف أمينه جبريل», Делан доттагӀа, тешаме хилла долуш долу, Делан тешаме хилла долуш долу Жабраил-малайк, цо шена герга хила аьлча, цунна герга а хилча, иза а кхераделла хилча, «فما لي لا أخاف ولا أحون» бохуш, иштта байт яра иза еха яздина. Суна хилларг хӀун ду техьа, со кхера а ца волу. ТӀаккха ас мохь орцо а ца ала догӀана, бохуш. Оццул и Делан гергара нах, оццул чӀогӀа Делах кхоьруш хилла цу уьш, тӀаккха зухӀадаш хилла уьш, дуьненах дӀакъаьстина. ТӀаккха цундела цунна масал хилла, ойла еш Ӏийнера со догӀана, бакъдерг аьлча, АллахӀ Дала реан лардойла вай догӀана. Делахь оццул Делах кхоьруш болуш болу и нах догӀана. Оццул чӀогӀа хаза Делах кхоьруш хилла болуш болу и нах догӀана. Делахь ма боккха болх хилла-кх цаьргахь долуш долу ийман. ТӀаккха Ӏилма Ӏамо гӀерташ, Ӏилма Ӏамийна ву бохуш лелаш волуш ву со. аьлчахь, церан йолуш йолуш йолу меттиг дона, церан хьагахь а хьогуш, иштта болх нисбеллера вайн дона. Иштта Делан боккхий гергара нах, эвлаяаш, уьш гергара нах хилла бу уьш дона. ТӀаккха Абу Язид ал-Бастами вайн вуьйцуш хезна жайнашкахь дона, эвлаяъ хилла ву иза дона. ТӀаккха хаза масалш хилла церан дона, хаза Делах кхерар хилла церах дона. ТӀаккха кхин цхьа дона къамел хьахо лаьа суна, цу вирд лоцуш болуш дона, къамел доладале сайн хьалха. Закария пайхамар волчу заман чохь, Ӏалайхиссалам, цхьа Делан гергара вели хилла, эвлаяъ хилла иза. Мел ширачу заманашкахь, мел къена, мел хьалха шена тӀехь дукха заманаш хьаеана хабар ду иза. Ӏукъиб олуш шен цӀе хилла цуьнан. ТӀаккха цу заман чохь Дела хьехош хилла болуш болу нах дуьйцучохь дац хьуна, Делан цӀе йоккхуш стаг хилчий, и стаг ца вуьтуш, и Ӏукъиб вешан хилла волуш волу шахьарахь цхьа чӀогӀа дона, буьрсий, буьйхий паччахь хилла. ТӀаккха ша Дела хьехо маьрша воций а хиъна, и Ӏукъиб лаьмнашка хьалавахана хилла. Лаьмнашка хьала а вахана, цу лаьмнашкахь шен Ӏибадат а деш, Дела хьехош волчу заман чохь цунна даг чу а деана, ойлане а деана, цо аьлла шен дегӀега: «ХӀай Ӏукъиб, хьуна-м лаьа лаьмнашка а ваьлла, гена а ваьлла, Дела хьехо. Хьо санна наха Дела хьехо ца лаьа хьуна. Хьо кхеравелла. Хьо санна Делан дине нах бахка ца лаьа хьуна. Валлахи, чӀагӀо ма йо ша шен дегӀ. Ша уггар хьалха дона цу паччахьна тӀе кхаьчча, цунах Делах кхера ала, и ца олуш Ӏийр ма вац ша», чӀагӀо йина хилла цо. Делах кхера цу паччахье ала-м хьовха, ахь хьайн даггахь дона, Дела ву сан дагахь аьлла, хьо даг чохь вуй хиъчий, вуьйр волуш зама а хилла хьуна иза. Цу лам тӀера охьа а воьссина хьавогӀуш, тӀаккха цу Ӏадатехь, цу заман чохь долуш долу Ӏадатехь ма-хиллара берш тӀе виллина волуш, паччахь а волуш, оцу Ӏукъибо иштта куьг хьала а айина: «يا هذا اتق الله, хӀай паччахь, Делах кхера», аьлла, мохь туьйхира цо. МашаАллахӀ, ма доккха хӀума ду иза дона. Цуьнгахь йолуш йолу майралла, Дела везарна дуьззина хилла долуш долу дог. Цунна Делах кхерар дона. «يا هذا اتق الله, хӀай паччахь, Делах кхералахь», аьлла. ТӀаккха цо иза шен уллехь болуш болу шен жӀаьлешка хьалаца иза хьалацайтина дона. «يا كلب», аьлла-кх цо оццул Делан гергара стаге, хӀай жӀаьла, «مثلك يأمرني», хьо санна йолуш йолчу хӀумано амар до соьга Делах кхера аьлла. ВаллахӀи, хьуна Ӏазап даланза Ӏийр ма вац ша. ХӀокху Ӏаламехь хьуна санна Ӏазап делла адам хир ма дац. Оццул чӀогӀа Ӏазап лур ду ша хьуна. Аьлла шена уллехь хилла болуш болчу накъосташка хьалаца иза, цуьнан кога тӀера дуьйна дӀа жижиг доккхуш, дилха доккхуш. Коьртах кхаччалц тилаве иза аьлла, амар дина хилла-кх цо. ТӀаккха иза дилха доккхуш, хьалабогӀуш, ойла елахь цу къамелан дона. АллахӀ Дала мел чӀогӀа собар делла вайн пӀелгах дона, хадайчий тоха са а доцуш, гӀадюккъе кхаьчча, анна аннатан. Стенать дан боху маьӀна ду иза, вай бохуш долчу маьӀне дац иза, аьзнаш дан волу, узмаш бан волу велла-кх иза тӀаккха. АхӀ, ахӀ, аьлла, гӀадюккъе кхаьчча. ТӀаккха Делан малайкаш дона кхайкхам беана цуьнга. Илхьам дарций цунна: «اصبر يا عقيب, собаре хила, Ӏукъиб. Хьо АллахӀ Дала вуьгуш ву хьуна, гаттене йолуш йолчу хӀусамера ара а ваьккхина, паргӀате йолуш йолу хӀусаме вуьгуш ву хьуна хьо. ГӀайгӀане йолуш йолу хӀусамера ара а ваьккхина, самукъане йолуш йолу хӀусаме вуьгуш ву хьуна, собаре хила хьо», аьлла. ТӀаккха и шен дегӀа тӀехь долуш долу дилха дӀадоккхуш, иштта корте кхаьчча хенахь, шариӀато боху уггар чӀогӀа дилха хьадаккхарний, лазаварна меттиг корта бу боху, чӀогӀа долу дела, цу тӀехь долуш долу дилха. Эцце кхаьччи, фасахьа, цо мохь хьаькхира хьуна. АллахӀ Дала малайкашка илхьам дарций, Делан агӀонгахьа кхайкхам беара хьуна цунна. Собаре хила хьо, хьо собаре ца хилахь, АллахӀ Дала Ӏазап лур долуш ду хьо латтахь. فصبر, собар хилар, مخافة, ша кхеран, على قومه, ша бахьана долуш Дала хӀара къам дерриге хӀаллакдийр ду-кх. аьлла, собаре хилира хьуна аса аьлла. Шайн шахьарехь Ӏаршал болуш болу керста нах хӀаллакбийр бу-кх Дала аьлла. Иштта Дела везар, марзо шайгахь а йолуш, нахе и Дела хьехавайша бохуш, амар а деш баьхкина бу уьш. Вайна цхьа а моьтту, вайгара цхьана хӀумане хьашт бу уьш. ХӀан-хӀа, вайгара цхьаллиге цхьана хӀумане хьашт бац уьш. Цара вайга аьлла: Дела а хьехавайша, элча а хьехавайша, Ӏибадат дайша аьлла, и Ӏибадат дар тӀедиллина царна. Масала, хьо соьга хоьттуш ву тахана. Масала, боху ас. Хьо соьга хоьттуш ву, ахьа боху соьга, йиш дика хӀун Ӏамал ю? Ас боху хьоьга. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Дела хьехаве аьлла хьуна, иштта Дела а хьехаве, я масала ас боху хьоьга, Ӏуьйранна дона азкар дехьа: ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху. Ас цхьа некъ хьоьху хьуна, хьуна хьо декъала хир волуш волу. Иштта шайн мурдаш, шаьш лелийча шайн дика йолуш йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю? Шаьш лелийча шаьш декъала хир долуш йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю? Аьлла, шайга хаьттича, цара Дела хьехаве аша. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа. Аьлла а беана баьхкина, Ирсан юьртахь вер, вирдахь верг. Ла илаха иллаллах, хӀора ламаз тӀехь 100-за алийла аша. Воккха хьаьжа, къаддасаллаху сирраху. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа 500-за ла илаха иллаллах ала аьлла. Шайга хьехайша цхьа дика хӀума аьлча, и хӀума хьоьхуш баьхкина бу уьш. Уггар хьалха ал-калимату тавхьид, Дела цхьаъ вар хила долуш долу дош ду, олуш хила долуш долу. ШолгӀаниг ал-истигъфару, Делегара хьайна гечдар лахар ду. КхоалгӀаниг ас-салату Ӏалан-наби, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Делан элчанна салават диллар ду. Ай дерриге хьалоцуш, кхетаме догӀуш, АллахӀ Дала Ша хьехаве аьллий, аьлла Къуръан чохь. Шуна хаийла и Дела цхьаъ хиларна бохуш долу Къуръан аят далийна АллахӀ Дала. Ла илаха иллаллах бохуш долу дош, уггар сийлахь долуш долу дош ду. Иза ла илаха иллаллах ала, астагӀфируллах ала, тӀаккха салават дилла аьлла, ла илаха иллаллах бохуш долу дош мел чӀогӀа деза дош ду хьуна аьлчахь, Муса-пайхамар шен Деле дехна хиллера: Я АллахӀ, везан Дела! Дала шен дика дина хила болуш болу пайхамарех цхьа дика, шен дика дина хила волуш волу пайхамар ву иза, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, вистхуьлуш шена хезна пайхамар ву иза. Я Рабб, хӀай везан Дела, ахь шена ахь цхьа хӀума лахьара, ша лелийча шена мел хир болуш аьлла. Къул ла илаха иллаллах, ахь ала ла илаха иллаллах аьлла. Хьан мел болуш болу лай ша олуш ма ду ла илаха иллаллах, ша кхин сов ваккха ма лара. ХӀай Муса, и ла илаха иллаллах бохуш долу и калимат цхьана терзан диллича, мизан терзан кеча диллича, вукху агӀор, хӀара стигала латта диллича, и ла илаха иллаллах бохуш дерг деза хир дара хьуна аьлла, оццул деза хила долуш долу дош ала аьлла цара вайга. ХӀан дуьххьара ният хила деза, массо а Ӏамална ният ду. Ният хьан ца хилча, Ӏамал къобал хуьлуш яц хьан. Ас ният ди. Сан устазо хьехна хила долуш долу вирд даккха аьлла, иштта мегар ду. ХӀунда аьлча ахь, сан устазо хьехна хила долуш долу вирд даккха аьлча ахь, хӀун Ӏамал йича гӀолехь ду тхуна аьлча, и алахьа аьлла, и хьехна-кх цо. Я сан устазан амар кхочушда ала мегар ду. Дела хьехо ният ду сан ала мегар ду. Ният дина хьайн даг чохь, маттехула дӀаала дика а долуш. ТӀаккха шахӀадат далор ду. ШахӀадат даладар Делан элчан суннатехь дуй? ВаллахӀи, ду-кх. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ша Дала мел даийташ долуш долу дийнахь, шен дегӀ карахь долуш долу, шен са карахь долуш волу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, 70-за Делегара шахӀадат далош, тоба деш ма ву ша. ТӀаккха цул тӀаьхьа астагӀфируллах олу вай. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, ша шен са, дегӀ, са карахь долуш волчу Делан чӀагӀо ма йо ша дийнахь 70-ла со Деле кхин сов аьлла ду иза хьадисехь риваят. Деле астагӀфируллахӀ олуш ма ву ша. Ният дехь, шахӀадат далахь кхуза. Цул тӀаьхьа астагӀфируллахӀ элира-кх ахь, Делегара хьан гечдар лехи-кх ахь. Иза АллахӀ Дела ма ву гечдеш, къинхетам беш. Цул тӀаьхьа ла илахӀа иллаллахӀ олуш хила долуш долу дош элехь 500-за, элехь я цхьана ламаз тӀехь, я хӀора ламаз тӀехь элехь иза. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна салават дилли ахь. Ла илахӀа иллаллахӀ алар вайгара лехна хӀума дуй, уггар дика хила долуш долу Ӏибадат дуй техьа аьлла? Ду. Иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цхьаъ веш хила долуш долу калиматах дош ду иза. Пайхамарна салават диллахь, пайхамарна салават диллар баккъалла АллахӀ Дала Ша, Шен малайкаш, Ша къинхетам беш ву Шен элчанах, Шен малайкаша къинхетам бар цу Мухьаммад пайхамарх доьхуш ду. ХӀай ийман диллина хила долуш долу адам, аш ша пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, салават диллайша аьлла, и берриге болх Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан элчано вайга амар дина болуш болчурах балхах болх бу иза. ТӀаккха иштта вайна хьехна бу и болх бе аьлла. Цундела и болх бина хьо ваьллачул тӀаьхьа Деле доӀа дийр ду ахь. الدعاء هو العبادة. ДоӀа Ӏибадат ду хьуна. Хьайн деш хила долуш долу доӀанехь, и веза хила волуш волу АллахӀ Деле хьан даг чохь мел долуш долу хӀума ахь дӀа ца аьлчий хууш ву хьуна. Я АллахӀ, везан Дела, ас даьккхина хила долуш долу вирд, я ас дина хила долуш долу Ӏибадат, Дела, соьгара къобалде ахь, аьлла, иза мелла дӀабалар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, шена василат олуш хила йолуш йолу меттиг Деле ехаршна. ТӀаккха и василат олуш хила йолуш йолу меттиг шуна шафаӀат деш йолуш йолу меттиг ю, аьлла меттиг еана. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ша пайхамар волушшехь Делегара василат олуш йолу меттиг шена ехаршна аьлла хилчахь, я АллахӀ, везан Дела, ас дина хила долуш долу Ӏибадат мел, суна ло ахь, суна белла хила болуш болу мел, ахь Ӏаламан элчан вайтина волуш Мухьаммад пайхамар ло, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Цунна карахула, цунна цӀийнан олушна, асхьабашна, сан устазанна ло ахь аьлла, иштта эр ду ахь. Нагахь санна и олуш вацахь, хьуна иза ала дагаволу хьуна, къобалдеш дацахь, хьо и даьккхина ма ваьлла, ас дина хила долуш долу Ӏибадат къобалде ахь, я АллахӀ, везан Дела, аьлла, пайхамарна салават диллина, Фатихьат доьшур ду ахь. ВаллахӀи, и болх лелош хила болуш болу нах, и вирд дина шена тӀе а лаьцна, цунах Ӏибадат деш хила болуш болу нах, баккъалла декъала хила нах ма бу уьш, хӀунда аьлча цара Деле хьехаво хьуна хӀора дийнахь шайн билгалъяьккхина хила йолуш йолу цхьана хенаца. Вирд бохург определённый цхьа время ю ахь билгалъяьккхина хьайна. ХӀокху хен чохь Дела хьехор ву аса аьлла. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь нисдойла вай. Дала шен хазал болуш болу къинхетамца АллахӀ Дала баккъалла бакъдолуш цӀена Ӏибадат дечарах дойла вай. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша воцчунна, я нугӀан, я рияан, я сумӀатан, я Ӏужбан, цхьа буьйхаллайна, я моттаргӀайна, я цхьамма алайтархьама, я цхьаъ цецваккхархьама, и буьйха хила долуш долу Ӏибадатах АллахӀ Дала лардойла вай. Дала вовшийн дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.